Tidak. Tolong kami berdoa. Ya. Berkata kami kalimat kau itu kan. Alai mungkin ulang di. Holan nian pokok au. Na boru kami berdoa, na boru kami berdoa. Jadi, ida, sai donganmu gabe ma ida. Donganmu saur matua. Da, sai maranak marboru, arni. Arni dongan nono, ida. Tung pe songon on. Angka edam. Nok sude ma pinompar ni anggi. Paribanmu si Giat na tondong. Adong karejona. Da, tung pe songon i. Tinggal ni edam on. Jadi mulai sadari on, sada ro manganju parumaen ta, tung na boha pe imana, sada ro margaul-gaul na bolon godang. Anggi da, boha baenon, manasekmu i, ai todu tongkin ni parumaenmu. Jadi au gomos mandok hata tu anggingku, ingkon sada ro manganju. Da, mauliate, sai ma Ompung Injil, na boru ni Jomba. Berapapun harganya, saya menerima. Terima kasih. Suratna ibokko do? Unang holan ada ibokko suratna ate. Olo. Ingkon lengkap do baenon. I do. Jadi mauliate be, tung songon i be ate sian namboru ate. Tutu di huta. Alana hata ni natuatua do na mandok, tinallik na landorong, bontar gotana. Nang pe hami asing-asing marga, alai sada do anak boru di hami. Jala ni ro do hami di ho, Hotma. Ito, molo dituturi tulangmu do manang ompungmu ate. Nga marrumah tangga be ho ito kan, ndang mora-mora be ho ro tu Dolok Laban. Alai pos do rohangku di hamu na dua, unang lupa hamu di omak ate. Bereng da di ho bere. Ate, bereng hamu simatuamuna on ate. Ingkon tinggil do hamu, unang las lupa, menak hamu annon di Pasar Barat on. Pos do rohangku disi. Alana ndang na saminggu dua minggu be hamu na bergaul. Nga lilit hamu, nga bertaon tong. Jadi pos rohangku di perjalanan ni pergaulanmuna i nga godang be rintangan dihadapi hamuna. Alani pos do rohangku, molo na marrumah tangga, ndang songon na marsikola, sada tambah sada gabe dua. Sada gabe sada tambah sada, sada do tong. Jadi pos rohangku sada ma hamuna. Marhite hata ni Tuhan naung nijalomuna sian naposona di tonga-tonga ni huria i. Ingot, ingot hamuna. Jala ingot ma, peop hamu ma songon hata ni si Josua, anggo ahu rap dohot dongan sasahutku, Jahowa do oloanku. Jadi songon i ma, songon hata na jempek sian hami natuatua ni huta, manang tambamuna dope ma. Nah, dohot di angka parsuhitan. Parsuhian. Songon hata ni natuatua do mandokkon, balintang do inna pagadur tumundalhon sitadoan. Arimuna do hamu na dua gabe, asal ma olo hamu marsipaolooloan. Jadi, pinantikhon hujur ma tu togu ni tapian. Tu dia pe berengku hamu na dua mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, toho ni rondang ni bulan. Ia pasahat hamu be adatmuna na marhulahula i, sahat ma hamu saur jagabean. Parmusik, naeng pasahat hamu, na ganjang ma hami, baen ma musikna na partusi. Tulangmu dohot tulangmu, dao do pardalananna laho holan mamereng na manjalo rumah tangga na imbaru. Jadi jo bere di ho, asa burju ho tongtong martangiang dompak Tuhanta. Ajari-ajari tong bere ma ho, asa anggiat burju marminggu. Burju do ra marminggu na dia. Burju do. Burju do ra. Nah, togihon torus. Nah, martangiang ho. Jadi burju ho bere baoa tu simatuam. Alana asering marsahit. Songon i ma ro dung matua. Asa tongtong hamu dipasupasu Tuhan. Dilehon las ni roha, gogo di hamu. Martangiang hamu tiap ari, tiap borngin. Pajonok hamu dompak Tuhan i, asa tongtong hamu didongani Tuhan, jala dipasupasu Tuhan hamu. Sude angka na niulang-ulanganmuna, sude angka keluargamuna dipasupasu Tuhan, asa tongtong hamu marlas ni roha tu joloan on, mangurus angka rumah tanggamuna dohot angka na tuatua, nang na dopadopanmuna. Songon i ma bere di hamu na dua, asa songon situatua ma dohonon. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe hamu berengku na dua mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Ombun na sumorop, bintang na rumiris. Anak pe hamu torop, boru pe tong riris. Emma tutu. Nangka di hariara anggo pinarententon, hatubuan anak dohot boru ma hamu bere. Sai sitongka ma panahit-nahiton. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma bere ulos torop dohot, sai mamasumasu ma Tuhanta. Gabe on ma hita jala horas. Emma tutu. Hata on pinasahat tu tulang nami. Ina ma, olo parmusik nami. Laho ro ma hami mangalean ulos torop rambu tu bere nami, ma no parmusik. hamuna saluhutna, sian hulahula naposo sahat tu hulahula na matua. Las do rohanami mambege gokhon dohot di joujoumuna, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, bere dohot borunami sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Di berenami dohot di borunami. Di bagasan tingki on, nunga ojak be pardongansaripeon di tongatonga ni keluargamuna na imbaru. Molo hami sian tulangmuna marga Tamba, tarlumobi ma di berengku dohot di borungku. Ingot ma hata ni dalihan na tolu. Molo naeng ho sangap, denggan ma ho mardongan tubu. Molo naeng ho gabe, denggan marhulahula. Molo naeng ho mamora, denggan ma ho marboru. I do poda sian hami tulang, i ma arti ni dalihan na tolu. Dison, huboan hami do angkup ni hata pasupasu, ulos sitorop rambu. Pintapintanami ma tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu joloan ni ari on, sai tunduk ma tano ulaonmuna, jala tiurtiur dalan sibolusonmuna, tio nang aek dapotonmuna. Molo ahu mangartihon hata ni adat, tangkas tangihon bere. Adat opat do hurufna. Molo kepanjangan ni on na huboto. Anju dongan, adopi dongan, anju tutur. I ma lapatan ni adat. Molo boi do dikuasai ho i, singkop ma parrumatanggaonmuna. Dame jala uli ma di bagasan keluarga. Dison adong do huboan hami ulos. Ulos sitorop rambu. Molo pe tung songon i annon ulos na boi hupasahat hami tu hamu. Molo hata ni ulos on, boi huartihon, alai ingkon peoponmuna. Unang loas olo sirang, i ma arti ni ulos. Di bagasan tingki on pe, pasahatonnami ma ulos sitorop rambu on. Dalannami marpangidoan tu Amanta Debata. Siganjang umur jala sitorop pinompar ma ho. Asa adong hata ni situatua na mandok: Asa ganjang aek di sumur, tio aek di bondar. Siganjang umur ma berengku dohot borungku, jala sitorop pinompar. Ma tutu. Asa sahat saluhutna angka pasupasu na uli sian hami horong ni tulang dohot saluhutna horong ni hulahulamuna dohononnami ma. Sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Dung hupasahat hami ulos sitorop rambu on tu hamuna, saur ma hita jala gabean, tongtong hita diramoti Tuhan. Pandenami. Asa eme sitamba tua ma inna paringanan ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Asa tangkas hupasahat hami ulos on. Baen ma jo laguna, Masak Eme Siperak i. Ima tutu, ala naung manjalo pasu-pasu parbagason anak dohot parumaenta sian bagas joro ni Tuhan i, marhite i naposona. Jadi dohonon nami ma tu ho anak nami dohot parumaen nami, selamat berbahagia ma di hamu. Alai ingot hamu ma nangkining hata ni Tuhan i na mandok tu hamu marhite naposona, ingkon sada ma hamu, sada tu dolok tu toruan. Asa jumpang angka na dijalahanmu. Jala nunga tutu na leleng hamu mardongan 2 taon. Mungkin saotik na masibotoan hamu manang na boha parroha ni parumaen tu parroha ni anak nami tu parumaen. Molo di parsikola inna sada tambah sada dua. Alai molo di parrumah tangga ingkon hot do sada. Jadi ingkon boi ma ho Arminton na marrumah tangga ho sohot do manjalo pasu-pasu. Ingkon gabe ama sitiruon ma ho. Na songon i di parumaen nami ingkon gabe ina soripada. Ingot hamu ma hata ni si Job na mandok, molo ahu dohot dongan sahuta, molo Jahowa do dioloi hamu di tonga-tonga ni parsaripeonmu, jumpang ma sude angka na dijalahanmu. Ndang songon i di hamu anggiku na dua, jongjong jo ho anggi, so hubereng bohimi. Bah, jongjong jo ho. Ala ni gogomu sude pasu-pasu ni Tuhan i. Asa dohononku ma, ndang di anak nami, dos hamu manganju bapakmu, tarlumobi nangkin simatuam ate. Hurang sehat. Ingkon na jomuna do. Jadi dohonon nami ma tu parumaen nami dohot tu anak nami, marduda ma inna parduda didongani na marbading. Horas jala gabe ma hamu na dua mamungka pasu-pasu, mamungka rumah tangga na imbaru didongani pasu-pasu. Ima tutu. Jadi nang di hamu na dua anggi dohononku do, andor halumpang togu-togu ni lombu, andor tingki togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu na dua marpahompu, sahat tu na marnini tu na marnono. Ima tutu. Musik. Ho ma manggunahon on manuhor manang na tu dia. Ya, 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 ya. Iya. Musik, musik. Di boru nami si Hokma. Bere boru, las ni rohamuna i do las ni roha nami saluhutna di horong ni hulahula, tarlumobi ma di hami tulangmuna marga Tamba saluhutna. Sude angka pasupasu na mangalean tu hamuna dohot anak manis nangkok, asuar ra sipanganon ni amang. Berengku, boru nami, ra asa i di ahu, i do dohononmu. Alai ala marhitehon pasupasu dohot holong ni roha na pasahathon sian horong ni hulahula, ndang adong na manolak pasupasu. Aha ma isi ni pasupasu i bere? Holan na tolu i do. Hagabeon, hasangapon, hamoraon. Mardomu tusi do muse sarupa ma i tu dalihan na tolu. Tubuan laklak ma ho tubuan sitorop di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho tubuan boru, jala sahat ma ho saur matua. Alai ingot amang da, songon na didokkon ni omantuam nangkaningan. Martua dope ho di bagasan tingki on, ndang ise be mangkirim nangkaningan na gabe songon on bagak ni cuaca, apalagi di bagasan sadari on. Molo hami angka tulang na songon dia do nunga ulaon ni bere nami on. Alai i ma basabasa di na tuaon i, lupokkon ma i amang di bagasan roham, sada hatuaon do hasangapon di ho amang da, dohot ho ito omak da. Nunga pe naeng toguon nami ma ho bere dohot ho boru martulang jabu. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, asa napuran ma inna antong di tagan, ulos do anggo di bagasan sondi. Hami hulahulam ma mangulosi badanmu manogu ho tu bagas ni jabu, jala Amanta Debata do anggo na mangulosi tondi. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng toguon nami ma beron nami, naeng pasimpulhon ma ulaon on di bagasan partingkian on. Baen ma amang parmusik nami. Gondang di na laho manogu beron nami. Kira-kira ni mana, Bang? Anu, singkop do ulaonta.